Ya, oke, selamat siang. Dari Jember, kita mau unboxing monopod Atanta OM. Ini baru aja sampai dari Surabaya. Nih packingnya. Ya, kita langsung unboxing aja ya. Ini dia paketnya. Jadi ternyata bungkusnya tuh cuman kardus biasa, nggak ada box eksklusif seperti Atanta yang asli. Ini cuman gini doang, jadi cuman plastik. Ini dia monopodnya. Mirip banget dari kualitasnya. Panjangnya juga sama. Mungkin ini pegangannya agak keras nih, nggak seperti Atanta nih, lebih keras pegangannya. Iya. Untuk plastik bagian atasnya ini sepertinya lebih kuat Atanta sih menurutku. Untuk kapannya ini adaptornya ini ada bergerigi-geriginya gitu. Kalau Atanta kayaknya nggak terlalu bergerigi gini ya. Kita coba pasangin. Udah terpasang. Ini ya nggak beda-beda jauh deh dari si Atanta. Ini gripnya lumayan lah, kokoh juga. Udah, kelengkapannya itu aja. Tapi juga kayaknya pesan silikon deh. Mana ya silikonnya? Ini silikonnya warna putih ya. Ini monopodnya ya. Udah, itu aja unboxingnya. Jangan lupa subscribe sama like ya jika kalian suka, dan nanti tunggu unboxing yang lainnya. Selamat siang, dadah.